Минутэн но, часэн нуналэд но ортчоз, нуналэн но кыкен арняед но ортчоз. Валаса ик эн вуттэ, зэмзэ но быдэс арня ортчем ини. Соин ик ми шумпотыса лыктӥськом тӥледын пумиськыны. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Умоесь, озьы зэм но, арнялэсь ортчемзэ шӧдыса ик вуттыны уг луы, нош мар гинэ лэсьтыса вуттэмын ӧвӧл та сизьым нунал ӵоже. Сад-бакчаос мерттэмын но мерттӥсько, кидысъёс киземын но кизисько, нылпиос дышетско. Озьыен, дыр вуэмын шутэтскыны но. Шып ум шутэтске, кырӟаса, вераса. Ярам ай, нылъёс асьмеос артистъёсын эшъяськиськом, соос жалятэк кузьмало асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс учкисьёсмылы но. Мон бакчаям мертто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Эшшо отчы мертто веськрес кызьпу, тулыс куазен со мед куаръяськылоз, шуныт тӧлъя мыным йыбырттыкуз, со мугордэ тодам вайытылоз. Мон собере кизёно сяськаос, быдэс гужем монэ вешалозы. Котькуд ӵукна но ӝытазе соос ымдуръёстэ тодам вайытозы. Мон бакчаям мертто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Мар бен, шулдыр пумиталом тулысэз, татылыко улонэз данъясь, ужез данъясь праздникез. Мар паймоноез на тӥни та праздникын, на тани демонстрацие пото ке, пӧртэм-пӧртэм выжы калыкъёс. Бигер вӧзын удмурт сылэ, удмурт вӧзын артэ мынэ ӟуч, эшшо мукет калыкъёс, и вань соос огъя бурдъяськем мылкыдын сыӵе данъяло ужез но тулысэз. Пӧртэм кылын чузъяськись кырӟанъёсын, шуысал на мон. Ведь отысь но, татысь но пӧртэм кырӟанъёс чузъясько, зэм но сыӵе вот мылкыдэз бурдъясь. Озьы ик милям но студиямы куноосмы тӥледлы мӧзмыт медам луы шуыса, шулдыр мед луом шуыса, черодын возьмаса сыло ини демонстрациын сямен студие пыронзэс. Ми но студие пыронзэс чидатэк возьмаськом, ни лушкем гинэ верало, кыкназы, кыксы ик куноосмы кылбурасьёс, кырӟан гожъясьёс, ми соосты возьмаськом, но нырысь Первомай праздникен ӟечкылалозы асьмемыз шаерамы тодмо адямиос. Удмурт Элькунысь вань улӥсьёсты ӟечкыласько 1-тӥ май праздникен, сузӥсько шудбур, тазалык, байлык, но ваньзэ, ваньзэ умойзэ гинэ. Гажано эшъёс, Ваньдэс ӟечкыласько нырысетӥ май праздникъёсын. Азинлык, капчи мылкыд, чылкыт инбам, яркыт шунды ваньдылы сӥзисько. Нош нырысетӥ май праздникез туж яратӥсько, малы ке но туж матысь эшъёсылэн но, анаелэн но со нуналэ вордскем нуналыз. Мар сӥзем потэ? Ваньзэ умойзэ. Малпалэ чылкытэсь сярысь, та улон сярысь, дыр. Малпалэ, чтоб тӥляд мылкыдды уката но мед пушъёз-а, мар-а шуод, азьланезлы умой улонлы. И самое главное, вера, яратэ ог-огдэс, эшъёс. Праздникен! Шаерысьтымы вань улӥсьёсты, тодмоосты но, тодмотэмъёсты но, ваньзэс, ваньзэс ӟечкыласько нырысетӥ маен, тулыслэн нуналэныз, ужлэн нуналэныз, и татын гожтэм сямен ик, лыдъясько адямиез чебер каре уж, мед луоз ваньдылэн ужды, яратымон ужды, и солэсь котьку шумпотон но ӟеч коньдон басьтыны мед быгатоды. Владимир Котков куартолэзез но яратонэз данъяса тазьы гожтэ. Льӧмпу сяська пурӟе-пурӟе, мусояське кырын югмай, мон тон понна озьы куазез, ачим туннэ чебер югмай. Кырӟаса ик лэзем потэ, Света, сьӧрад. Нош ми туннэ студимес югмам аслыз кылбурчилы. Бард, драматург, Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатэз, Герман Ходырев нимо премилэн лауреатэз, Россиысь гожъясьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, Шаркан ёросысь «Шарканчиос» творческой огазеяськонлэн, егит гожъясьёслэн огазеяськонзылэн кивалтӥсез Владимир Котков. Ӟечбуресь, Владимир Васильевич. Ӟечбуресь. Умоесь. Чектэмесь. Зэм но, вот, май толэзь кызьы ке но тӥляд нимыныды зол герӟаське кадь. Мон... Яратӥськоды та толэзез? Мон толалтэ вордскемын ке но, май толэзез яратӥсько котькуд адями сямен, наверно. А маиз понна, нырысетӥ май понна, вормон нунал понна? Май, ну, май толэзь со улӟон толэзь кадь потэ мыным. Ваньмыз улӟе, озьы ик мылкыд но бурдъяське. Ага. Ненег вожектэ. Вож, шунды пиштэ, кырӟанэ куриське ваньмыз. Таиз огез нырысетӥосыз пӧлысь кырӟанэ, «Чебер май» шуыса нимаське, сое кылдытэм берам «Чипчирган» ансамбль кылӥз но сое вӧлдӥз, шуыны луоз. Льӧмпу сяська лобе-лобе, мусояське кырын югмай. Мон тон понна озьы чебер тулыс куазез ачим югмай. Мон тон понна озьы чебер тулыс куазез ачим югмай. Сюрес дурысь куаръёс вылэ мон бырттылӥ уно сяська. Тюрагаез лэзи вылэ, тон вуытозь медаз васька. Тюрагаез лэзи вылэ, тон вуытозь медаз васька. Тазьы возьмай уез ӧй кӧл, нош тон ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Шат кожаськод сюлмын капчи, мон мынӥсько дорад ачим. Шат кожаськод сюлмын капчи, мон мынӥсько дорад ачим. Кырӟа вылэм татын но май, сяська, сяська ог сюиськем. Тонэ мон ас дорам возьмай, нош тон татын возьматӥське. Тонэ мон ас дорам возьмай, нош тон татын возьматӥське. Монэ дорад возьматӥське, мон со дыре астэ возьмай. Огмы но дыр малпаське, нош тӧлӟысал ке чебер май. Огмы но дыр малпаське, нош тӧлӟысал ке чебер май, нош тӧлӟысал ке чебер май. Сыӵе чебер кузьым праздник азьын, о. Нош 1-тӥ май тӥ понна? Ну, яратоно праздник-а? 1-тӥ май, азьлон сямен ик мон сое вуэ ке, тодам лыктэ, кызьы ветлӥськом вал азьлон, митингъёсы ведь, кызьы, демонстрациосы, ну, со шулдыр, студент дыръя тодэ лыктэ, кызьы ветлӥськом вал. Собере кырӟанъёс со пумысь трос тани: «Туннэ май, туннэ май, туннэ нырысь май», со Герман Ходыревлэн кылъёсызъя гожтӥ мон кырӟан вал. Шулдыр. А сое кырӟаськоды вал-а? Кырӟасько вал. Ӧвӧл, демонстрациосын кырӟаськоды вал-а? Демонстрациосын. Кызьы «Утро красит нежным светом», что быдэс шаер кырӟа, быдэс дунне кырӟа. Калык рад мынӥськод ке, калык кырӟа ке, конечно, кырӟаськод. Ага, и... А яратӥськоды вал-а, зэмзэ вераса, со демонстрациосты? Тани, ну, адямиос тросэз верало, вот пе кужмысь кельто вал бертыны, уг лэзё вал шуса. Пегасьёсыз но вал, а малы пегасьёсыз но вал, конечно, тодӥсько мон. Но гуртэ бертэм потэ вал дыр. Но мон ветлылӥ, малы ке шуоно, мыным эшъёс отын, трос калыкез адӟиськод, и мылкыд лӧптэмын, всё рупоръёсын верало, вот, да, здравствуй, да, ваньмыз умой. Дано мед луоз. Вот дышетӥсь сямен но, атай сямен но, кызьы шуысалды, пиналэз визьноданын со демонстрацилэн кулэлыкез вань-а? Со туж кулэ, мон малпасько, кулэ вал. Малы ке шуоно, со бурдъя, собере отын ведь, а вот туала пиналъёс адӟиськод, калык герӟаське шуса. Огазеяськон кыӵе ке но мылкыд ведь. Мылкыд кылдэ, кыӵе ке бадӟым ужъёслы мылкыд сётэ. Асьмеос али вань праздникъёсты кызьы ке но вераны кутским ини, ведь тани та семьяен пумитан праздник шуса, вот кызьы ке но нимазъяськон, висъяськон шӧдӥськыны кутскиз кадь калык пӧлын, мар-а? Ну, али со мукет, конечно. Ну, вань отын умой палыз но, конечно. Ваньмыз ас понназ, ас понназгес улыны кутскиз, ну, со 90-тӥ аръёсы озьы кутскыса та дырозь. Но мон умоен лыдъясько азьлозэ улонэз. Ну, ӧвӧл, соиз но, таиз но кулэ дыр, тани нимазъяськон но, семьялы саклык бадӟымгес мед луоз. Но огазеяськемлэсь но мӧзмоно вылэм, тани берло дыре улӟытскизы демонстрациос но. Кыӵе шумпотон басьтоно ог-огеныд тазьы ӵош артэ ортчыса. Пиналъёс но кыӵе шумпото. Ӵош кариськон кулэ со, валаны кулэ огазеяськон но шуса. Но огназ адями ке, со творческой адями, мон тани ас поннам ке, мон яратӥсько огнам улыны, шып гинэ али улыны. Азьло, ну, азьло но озьы ик вал-а? Азьло но, не знаю, мон Шопенгауэрлэсь книгазэ шедьтэм берам, со, кызьы шуод, «Афоризмы житейской мудрости», со книгаезъя, отын со одиночествоез данъя. Туж со тоже кулэ. Потому что, в конце концов, тон ачид быдэс дунне. Но астэ ыштонтэм понна выллем озьы. Ну вот, Совето Союз вакытэ со огазеяськонын адями одӥг организмлэн люкетэз вал ведь. Али со огазеяськонын ик со мон шуса ассэ шӧдэ. Мон Инмар, ну, Инмар-а, ӧвӧл-а, но со аслэсьтызэ монзэ шӧдэ. Уг ышты ведь. Озьы, озьы. Вот соиз дуно. Ыж кадь уг ветлӥськы. Ыж кадь уг ветлы. Вот бард со, мынам валамея, вот улонын мар луэ, со сярысь кырӟась но верась, вот кырӟанъёсын улонэз возьматӥсь-а, мар-а. Мар сярысь гожъяськоды али, Владимир Васильевич? Ну, озьы ик вань, улон сярысь. Улон сярысь, кусыпъёс сярысь. Ма монэ сюлэм шугъяськытэ, со сярысь ик гожтӥсько, со сярысь ик кырӟасько. Мон мае гожтӥсько, ваньмыз кырӟан луэ. Ну, шуггес кырӟаны, куке верос гожтӥськод. А кызьы озьы луиз, тӥляд вань кылбуръёсты кырӟан луо? Вайтэд, мон гожтӥсько дыр. Кырӟаса. Кылбур кылемез ӧвӧл-а, мар-а, кылбурды? А? Кылбур кылемез ӧвӧл, уг шуы ӧвӧл-а, мар-а, кырӟанды сэрен? Ас понназ кылбур гинэ. Кудзэ кылбур лэсьтыны уг лу, шуом, ньыль чуръем, сатирической, анекдот выллем кылбуръёсты, вот кырӟа. Тӥ яратӥськоды, шуиды, ас поннадыгес улыны. Со жадьыса, мар-а, пиналъёслэсь, пиналъёс ведь трос энергиез басьто, а? Солэсь жадьыса, мар-а, тӥляд пегӟемды потэ? Ӧвӧл дыр, мон сыӵе ачим. Сыӵе. А кин ке шуэ, пиналъёслэсь энергия басьтэ, а? Кин? А, соиз вань, соиз вань, со туж шонер верамын. Пиналъёсын ке ужаськод, тани со кружокын ведь. Мон соослэсь куддыръя дышетскисько кадь потэ. Куддыръя сыӵе но луылэ. Вот соос кыӵе ке мыным сёто кужым, ну и малпанъёс. А вот тани соослэн, шуом, гениальной малпанзы вань, а тӥ вожъяськиськоды-а, тӥ сое ӧд малпалэ шуыса? Малы луылэ, пиналъёс дышетыны кулэ, со азьлане мыныны. Вот со сярысь ик вераллям вал Герман Ходырев, вот, тодам лыктэ. Вот шуэ, со гожтэтъёс но гожъя вал мыным, мон пичи дыръя на ещё. Вот, Володя, учкы ай, лыдӟы ай Шукшинлэсь веросъёссэ, «Беседы при ясной луне» книгаез потӥз солэн вал. Учкы ай, вот кулэ быръяз, адями классик луиз. Вот дышетэ вал со. А вот пиналъёсын ужаса, аслэсьтыд пинал дырдэ вунэтыны уд вунэтӥськы, вунэтыны уг сёто дыр, ведь соосъя кариськоно ук. Соиз озьы, соиз озьы. И мынам темаосы но пиналъёслы трос луизы. Мон нырысь кутски лирик луыса. Собере тросгес гожъяны кутски пиналъёслы. Ну, пиналъёс нош али кыӵеесь, гожъясько-а, мылокыд ветло-а дорады, вань-а быгатӥсьёсыз? Котькыӵеез вань, котькыӵе аръёс луыло. Туж арен-арен. Арен-арен со луэ. Одӥг ар мынам туж зол пиналъёслы луизы, со вакытэ ми книга но поттыны быгатӥмы. Милемын шулдыр книгамы потӥз. Соку трос. И чапак тӥляд Алексей пиды но соку ик со вакытэ бурдъяськиз, бурдъяськиз вал, со кыкетӥ классын гинэ дышетске вал ай. Ну, а мон уже, мон бадӟымъёсынгес ужасько. Монэ но кут, монэ но кут. Маке гожтӥд ке, куто ай, а со монэ гожтэ, маке вае. Лыдӟисько, малпасько на ай. Собере ваем одӥг пол кылбур. Шудӥськом машинаен, ожотӥ но дэритӥ, малпаськом ай анаен, штань кукме ке курмытӥ, кинлы сое миськоно, кинлы нош ик шудоно. Анае машинаен, а бержытозь, кызьы ке озьы, вот, и со кылбурзэ. Штаньзэ миське. Штаньзэ миське. Кыӵе марым, тунсыко кылбур пӧрмытэм. Вот мон шӧди, шӧди, кылэн шудонэз вань шуыса, быгатэ рифмаосын ужаны. Айда кружокам ветлы, пичи ке но на ай. Кыкетӥ классэ. Со ик актёрлы кутскон сётӥз. Озьы, озьы милям ведь литературно-драматической вал кружокмы. Вот, соку милям школаын. Петуньки школаын гинэ вал-а? Петуньки сяськаос бордын со ужам вал ми. Петуньки сяськаос нимам кружокмес. Кык классэн параллельёс вал соку. Ну, трос вал калыкез, дышетскисез. Али быре но быре, ну, собере, ну, азьло, кызьы шуод, удмурт кылын гинэ верасько вал. Ӟуч кылэз кылын но уг лу вал, али наоборот, ӟуч кылын верасько коридоръёсын пиналъёс, коридорын. Удмурт кылэз кылын уг лу ини. А тӥ озьы вераськыны ӟуч кылын, азьло удмурт кылын вераськыны уг лэзё вылэм ук. Тӥ но озьы кариськоды. Мон тодам вайисько аслэсьтым пичи дырме, милям ӟуч кылын дышетӥсьмы шуэ вал, котьку но шуэ вал: вераське ӟуч кылын котьку но школаын, удмурт кылэз тӥ ноку но уд вунэтэ. Вот озьы, озьы верамъёссы но вань. Вот кызьы берытскиз ай улоно. Тани ужасько ке мукет школаын, Пашур-Вишур школаын, отын мынам кык кружоке, кык группаен кружок. Отын тоже пиналъёс ӟучгес ини, и шуо, удмурт кылын секытгес гожъяны. Вот сыӵе сюлэмшугъяськон вань. Вань. А шонерзэ вераса, ӟуч кылын соослэн пӧрме-а малпанзэс чебер возьматыны рифмаос, кылбуръёс пыр? Аспӧртэмлыко. Ну, быгато, быгато, но со пичиесь на ай, но кылбурен дунне шоры учконзы вань. Соосын ужаны луоно. А вот шорвадьёссэ кызьы шедьтоно вылэм, ведь соос ӟученыз но, удмуртэныз но кылэн шудыны мед быгатысалзы. Тани егит кылбурчиосмы кыӵе быгато кутыны: Анастасия Шумилова, Богдан Анфиногенов, ӟучсэ но, удмуртсэ но одӥге огазеяны. Кызьы тӥ учкиськоды соосты? Мон ас ужам тазьы кутӥсько-а бере. Берыктон уж борды. Ӟуч кылысь удмурт кылэ берыктыны мед быгатозы, и наоборот, мед быгатозы вылэм художественной литератураез. Со тоже юрттысал кадь. Кылэз ворттысал. Мон ачим но озьы ужасько. Берыктон ужан трос ужасько. А вот кытысь Шарканчиос огазеяськондэс кылдытӥды? Кин ке куриз-а тӥледыз, яке асьтэос озьы вазиськонэн потӥды-а? Но кружок ке вань, солэн нимыз луыны кулэ. «Петуньки сяськаос» милям вал кружок Петунькиын гинэ, но собере монэ кутӥзы Дом пионеров, соку, озьы, Дом детского творчества, али со ДДТ. Отын тӥни мон табере ужасько, соку ужаны кутски быдэс районысь литературной кружокъёсын, пиналъёсын. Ну, и сое огазеяй, и «Шарканчиос» ним. Туж оригинальной нимыз. Оригинальной. Кызьы озьы йырды ужаськод? Вал дыр мукет нимъёс но. Вал, вал дыр но, мон сое, кызьы сое ӟуч кылэ берыктом, ай, табере. Вот кызьы сое ӟуч кылэ берыктом мон. Куро ук ӟуч кылэ. Ну, восхваляющие Шарканский район, со выллем кызьы ке. Ваньмыз мед тодмалозы, мед тодозы соку ик шуыса, ведь. Шырчикъёс зэм но тани чебер кылӥськысал. Вань, кызьы вань. Дыр но. А кырӟан гожъясьёс пӧлазы вань-а, куро дыр ук кырӟан, кырӟато дыр ук тӥледыз? Кырӟато, соос, кызьы шуод, мумы-бубыоссэс но ӧтьыло монэн пумиськыны, ну, кырӟато. Мыным потэ, кырӟан пыр туж, ну, туж оло ӧвӧл но, ну, капчигес кылбурлы яратон пыӵатыны адямилы. Озьы дыр, мам, мынам быдэс ужез сыӵе, кылбур гожтӥсько ке, сое лыдӟыны уг быгатӥськы бере, кырӟаса капчигес ук, кылъёссэ но ӝутыны. И вань ужъёсме мон кылбур пыр возьматӥсько калыклы. Пиналъёсты сыӵе ик тӥ сьӧры кыстӥськыса, амалэз уг куто-а ужазы? Одӥг-ог вань, но трос ӧвӧл, трос ӧвӧл. Но соин тӥни Шундыкаре ветлӥ ке, мон кӧня, сизьым ар отын ужай пиналъёсын. Отын тоже вал сыӵе, ас кылбур гожто ке, одно ик учко ни, соос кырӟантэ уз луы-а, монэ юрттыны. Вот туж валасько тӥледыз, малы ке но мынам ас вакытаз озьы ик кылбуръёсты кырӟаса верам потэ вал. Озьы гинэ кужымез золгес луэ кадь, ведь? Озьы кужымез но золгес, собере калыклы вӧлмытыны сое капчигес, книгаос поттыны куай пото со, оло уз но поты. Эй, аслэсьтыд мылкыддэ пыртӥськод на, тани мон, тӥ асьтэлэсь кырӟаськоды, мон мукет кылбурчиослэсь ужъёссэс шуисько, озьы ик, тон соослэсь кутӥськод, аслэсьтыд мылкыддэ пыӵатӥськод на, мукет пӧрме. Ну, мон мукет кылбурчиослэсь но кырӟасько, вот, нимысьтыз диск но поттӥ дышетӥсьёслы шуыса, тани, шуом, дышетӥсьёс кыӵе ке урокын, ну, шуом, Романовлэсь Владимир Романовлэсь творчествозэ эскеро. Мынам солы вань кырӟанэ, солэн кылбурезлы. Шуом, мукет, Ахматова, яке даже ачиз Маяковский, соослы но вань. Мынам университетын дышетскыкум, мон но озьы нет-нет да крезьгурасько вал, кылбуръёсты но учкисько вал, кырӟан тупалоз-а, озь-а шуыса. Есенинлэн кылбуръёсыз ог вакытэ туж яразы мыным. И кун экзаменын Есенинлэн творчествоязъя билет сюриз. Университетэз йылпумъяку ини. А мон соосты кырӟасько вал бере. Мон туж трос кылбуръёссэ тодӥсько. Ну, татын кырӟаса ӧй вера ни, ну, кылбурез сямен ик верай но, дышетӥсьёс берло но паймемзэс веразы, сомында кылбуръёсты тодӥськод шуыса. Вот кырӟан юрттӥз. Кырӟан юрттэ, мон ма шуисько, нимысьтыз дышетса уд пукы кылбурез, о. Студент дыръямы Роза Ивановна Яшина удмурт литератураез дышетэ ке, кылбуръёс дышетыны сётэ, секыт дышетыны мыным потэ. А мон сое раз кырӟан карисько, и кырӟаса верасько группа азьын. О, мыным со вить пуктэ. И тӥни со бордысь потӥз вал мынам со диске мультимедийной. И котькуд авторлы вань кырӟан, со дышетӥсьёслы юрттэт. А мае кылзомы туннэ? Асьмелэн вал ни Романов сярысь кылпум поттылӥм бере, мон тодам вай солы сӥзем, не солы сӥзем, а солэн чуръёсызъя кырӟан. Со кызьы гожтӥське, кылбур гожтэ. Кызьы со гожтэ кылбур. Инструкция. Кылбуре лыктӥз но, мылкыдме сӧриз. Ымныраз учки мон яратон сярысь. Эй, лай, ла-ло-ла-ло-лай, ла-ла-ла-ла-лай. Ымныраз учки мон яратон сярысь, шуисько, уг гожты, юнме ветлӥськод, нош кылбур уг кошкы, пальпотэ гожтод. Эй, ла-ло-ла-ло-лай, ла-ла-ла-ла-лай, нош кылбур уг кошкы, пальпотэ гожтод. Асламен уг лыдъя, шуисько солы, мон тонэ уг лыдӟы эшъёсы пӧлын. Эй, ла-ло-ла-ло-лай, ла-ла-ла-ла-лай, мон тонэ уг лыдӟы эшъёсы пӧлын. Нош кылбурды дык кадь гуктэ гинэ, бен, шуэ, уд гожты, кырӟалод монэ. Эй, ла-ло-ла-ло-лай, ла-ла-ла-ла-лай, бен, шуэ, уд гожты, кырӟалод монэ, кырӟалод монэ, кырӟалод монэ. Бордаз ик сыӵе чылкыт куара, кырӟась луыны ноку ӧд малпаллялы-а? Ӧй дыр, университетэ мынытозь мон ӧй но кырӟалля кадь, ну, куке анаен мынӥськод вал, вал вылын, дыбыртэ уробо, соку куара но чебер луэ, соку нёжъяськод вал дыр маке. А вот собере университетэ мынэм бере ӧй поттылы мон. А тямысэтӥ классын дышетскыкумы хоре ветлӥськомы вал. Хоре монэ гожтӥзы эшеным ӵош. Но 5 километр вить иськемез бертоно собере пыдын, хор бере. Ага. Эшеным шуим: ойдо куарамес воштом. Ветлэм уг поты ни та хор бере. А нуэ вал соку Белоусов Леонид Данилович, со туж, солэн нимыныз али Байтерек школа но нимамын. Со быгатӥсь вал. Со быгатӥсь. А тӥ Актэмырын вордӥськиды, улӥды, а дышетскиды Байтерекын. Озьы, озьы. И куарамес воштӥм, ай, милем уз улляз. А кызьы воштӥды? Ну, воштыны шуг, как шат куараез. Паллян кырӟан кутскиды? Паллян кырӟан, со выллем. И вот тӥни озьы университетын гинэ тӥни картошка вылысен нылъёсмы шӧдӥзы кырӟасько шуыса, концерт пуктӥм но. Ойдо Чипчирганэ ветлом. Тӥни со тысен Чипчирган, ну, Розита Андриановна, валамон ини. Тау карем потэ солы, озьы, озьы. Туж бадӟым тау луэ. Тау, ачталы. Выль кырӟанъёс, выль мылкыд. Нош мон сӥзьысал выль кырӟанъёстэс радие вуттыны. Асьтэлэсь быдэстэм кырӟанъёстэс. Соос сыӵе, шуом, сюлэме пырисесь, ведь, сыӵе тунсыко темаосты ӝутӥськоды. Ӧжыт. Ну, возьмаськом. Улэп крезьгур инструмент шудэм улсын эшшо соиз но дуно. Валамон, тыршом. Тау. Тау.